Muaj ib txhia peb ntshai ntshai hais txog txoj kev mus ua lag luam los kev muag khoom xwb mas peb muaj ib txhia ntshai ntshai na. Ib txhia ntshai ntshai, ib txhia mas lawv tias lawv tsis nyiam vim yog lawv ntshai thiab lawv ntshai vim lawv tsis nyiam thiab no na yom. Ces hnub no kuv yuav nqa qhov lus ntawm no coj los ua kev kawm rau peb sawv daws. Kuv xav lawm tias yog peb sawv daws paub tau lo lus ntawm no tej zaum yuav muaj ib txhia nej yuav ua tau rau nej lub neej hloov pauv mus na. Vim tias thaum ub kuv tsis tau paub txog ces kuv kuj ntshai thiab, kuv kuj tsis nyiam txoj kev ua lag luam txoj kev muag khoom li ib qho hlo li. Tab sis thaum kuv paub tau qhov no ces nws ua rau kuv lub neej hloov pauv tag los kuj ua rau coob coob tus lub neej hloov thiab. Es vam thiab cia siab tias yog nej cov ntshai ntshai txoj kev ua lag luam, ntshai ntshai txoj kev mus muag khoom, yog hnub no nej tau los koom kuv zaj video ntawm no, tej zaum nws yuav ua rau nej lub neej hloov pauv tau los yeej muaj thiab. Kuv los yeej ntseeg tau ib yam li. Yog vim li cas kuv thiaj hais li no? Muaj ib txhia nej tias nej nyiam mus ua hauj lwm teb chaws, txawm lawv txawm yuav ntau npaum li cas los tsuav yog lawv yuav nej xwb ces nej tau muab nej cov nyiaj nqa mus txhiv kom tag rau tsuav nej tau ua hauj lwm teb chaws. Rau qhov nej tsis ua hauj lwm teb chaws ces yuav rov qab los ua liaj ua teb xwb yom, ces lub neej yuav txom nyem heev. Ces tsuav thov tau mus ua ib txoj dej num hauj lwm teb chaws xwb ces zoo. Vim rau qhov nej rov qab los liaj teb los ua tsis tau, kev lag luam los nej tsis nyiam, nej tsis nyiam los mus ua nyiam no muag khoom ua lag luam na. Ces hnub no kuv muab qhov nqe lus ntawm no coj los tham ua kev kawm rau peb sawv daws lawm hais tias raws li qhov kuv tau kawm los ces cov xib fwb uas lub neej zoo nyob rau hauv lub ntiaj teb no, lawv yeej qhia lawm hais tias txawm koj yuav mus ua txoj dej num twg, txoj hauj lwm twg, hnub no los peb puav leej huv tib si tab tom los mus muag khoom rau yus tus kheej, ua txoj hauj lwm muag khoom rau yus tus kheej nkaus nkaus xwb, es kom yus muaj txoj kev noj qab nyob zoo, yus muaj txoj kev vam mus lawm tom ntej. Yog tias hnub no koj yog ib tug niam tsev, es koj tseem tsis tau nrhiav tau txoj kev kaj siab los ntawm koj lub neej kev txij nkawm, koj tseem pom tau tias koj nyob nrog lub kua muag xwb, vim koj tus txiv nws tsis to taub koj, nws tsis hlub, nws tsis hwm koj, nws tsis txhawb nqa koj, nws tsis tuaj koj tog, es nws tsis to taub txog rau koj, nws tsis mloog koj hais, tsis mloog koj qhuab, tsis mloog koj qhia, es koj txawm khwv ciaj khwv tuag tsis tau ib daig zoo noj, ib pluag zoo noj ib daig zoo hnav, tsis muaj lub caij nyoog so li los koj tus txiv txij nkawm tsis txhawb tsis hwm koj li, ces txhais tau tias koj tsis tau muag khoom zoo rau koj tus txij nkawm ntawd na. Yog hnub no peb yuav xav kom peb cov niam tsev, es peb tus txij nkawm peb tsev neeg muab peb tsaws mus rau lub sam xeeb hais lus kom muaj nuj nqis, muaj txiaj ntsig thiab saib peb zoo tas li ib tug nyab los yog ib tug niam tsev uas yuav tau hwm thiab yuav tau txhawb lawv, yuav tau saib lawv muaj nuj nqis. Yuav tsum yog hnub no peb txawj muag khoom tau rau nws kom tsim nyog qhov nws yuav los hwm peb, kom tsim nyog rau qhov nws yuav los txhawb nqa peb, kom tsim nyog rau qhov ua li cas, vim li cas hnub no nws yuav tsum ua siab dawb siab zoo rau yus, nws yuav tsum hlub yus, nws yuav tsum hais zoo rau yus, yuav tsum hwm yus li nws ib tug niam tsev, li ib lub pov haum nyob rau hauv nws lub cuab lub yig. Yog hnub no koj tsis tau txais tau qhov txiaj ntsig zoo no los vim hais tias peb tsis tau los muag tau peb qhov khoom muaj txiaj ntsig rau nws, yog li ntawd nws thiaj li tsis tau pom peb lub uas nyiam no hais tias txoj kev hlub muaj hwj chim los yog hais tias tsim nyog qhov lawv yuav hwm yuav hlub peb. Yog li ntawd lawv thiaj tsis tau kam, vim peb tsis tau ua tau lawv pom kom tsim nyog lawv hlub peb hwm peb li ntawd. Ok, qhov thib ob, yog hnub no peb yog peb niam peb txiv lawv ib tug ntxhais los ib tug tub, vim li cas yog hnub no koj pom tau tias yog lawv tham txog koj, ces ua rau lawv nyuaj siab txog koj, tham txog koj xwb ua rau lawv txhawj xeeb txog koj, txhais tau lawm hais tias koj tsis tau muag khoom zoo, los peb sawv daws puav leej tsis tau muag khoom tau zoo rau peb niam peb txiv yug peb los. Yog li peb yuav tau xav thiab txhim kho dua qhov no. Yog hnub no peb cov me tub me nyuam lawv tsis tau hwm peb yog ib leej niam zoo ib leej txiv zoo, txhais tau lawm tias peb tsis tau muag tau khoom zoo, peb qhov khoom ntawd rau peb tej me tub me nyuam, yog li peb tsis tau tsim nyog lawv yuav los hwm thiab los hlub los hais zoo rau peb. Ok, yog tias hnub no peb niam pog txiv yawg lawv tsis tau pom peb yog ib tug nyab zoo, lawv tseem muaj ntau qhov tu siab los tsis txhawb nqa peb, txhais tau lawm tias peb tsis tau muag khoom zoo rau peb niam pog txiv yawg lawv.